Snăn mơ̆ snăn lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi lĕ ƀing khăp khăp ayŏng. Sĭt anai jing dŏ tlâo pă hrơi lĕ mơ̆. Truh yơh hrơi 24, 25. Anai jing hrơi 21 laih. 22, 23, 24, 25, 24 hrơi lĕ mơ̆ ayŏng amai adơi. Snăn thŭn phang mrâo anai mơ̆ mơ̆, tơlơi tleh tlan, kơnăp ñai, kơ tơlơi ƀơ̆ng Noel, wơ̆t kơ nao tăp ngư dih, lĕ ti Thái Lan, samơ̆ ayŏng amai adơi. Ƀing ta ênuk anai jing ênuk sat. Ơ djơ̆ sa anôk ôh, lu anôk ayŏng amai adơi. Snăn drei čang hmăng kơ anăk Đêga ala tăp ngư drei, dŏ ti ala čar Mi dih, čang brơi arăng tŭ ư kơ anăk Đêga ala tăp ngư drei, čang hmâo sa čô pô kiă kriê. Tơlơi anŭn amâo djơ̆ ênưih ôh ayŏng amai adơi. Tơlơi anŭn msĕ si lu thŭn mlan. Drei ƀuh Yuăn pia bruă kơ tơlơi đĭ čar djơ̆ một sớm một chiều ôh. Lu ênuk. Ênuk mĕt wa drei, ênuk amĭ ama drei, aduôn ai drei laih ênuk amĭ ama drei, truh kơ ênuk anai drei, ênuk anai, ênuk kơ drei anai tui. Snăn ƀil ênuk ñu truh. Kâo hy vọng anai ñu ênuk drei anai, anai ñu. Tơdah ênuk drei anai ƀu ƀuh ôh, ênuk adai lŏ gleh snăk tơlơi čang hmăng. Kơ yua dah drei ƀuh ênuk adai lŏ phung đeh hlăk pơkê mrâo mơnê êra tơlơi dăm mrâo anai anŭn ñu ƀuh quan tâm ôh kơ tơlơi kơđi čar, ñu quan tâm kơ prăk. Snăn yơh hlăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 21 ñu laĭ: Ti anôk prăk ñu dŏ, laih tinăn mơ̆ ai tiê ñu dŏ. Đăm lač ôh, phung đeh hlăk pơkê, phung mơnê, phung êkei, dăm êra mrâo anai. Phung dŏ ƀơi Mi dih, phung mơ̆ dŏ ƀơi Thái dih đuaĭ kơ tơlơi tơjuă. Ăt prăk mơ̆ ñu kơ sung êlâo. Tơdah ƀu hmâo prăk ôh drei ƀu thâo sa mta drei ngă ôh. Ƀiădah hlăm hdruôm hră ñu laĭ tơ̆n đủ ăn đủ mặc là thỏa lòng. Ƀiădah drei ƀu thỏa lòng ôh ayŏng amai adơi. Snăn drei hlŭn kơ prăk. Drei mpŭ kơ prăk lu hĭn kơ mpŭ kơ Aê Diê. Djơ̆ tơlơi ƀuh mơkra ôh ayŏng amai adơi. Snăn lĕ kâo lač wĭt lač nao kơ tơlơi hdruôm hră ñu čih. Mathiơ kơdrêč 7 êlan 1, êlan 2, êlan 3, êlan 4, êlan 5 dih. Ñu lač si lač. Ñu lač ih amâo dưi phat kơđi arăng ôh. Tơdah ayŏng adơi drei, drei nhắc nhở ƀiă ñu lač ih amâo dưi phat kơđi ôh. Lĕ ih dưi mă bruă ƀă ală kâo ôh. Đa ƀă ală ih dŏ prŏng. Ih mkă kơ arăng, arăng mkă sa ih. Ñu áp dụng tơlơi Aê Diê blŭ anŭn, jing tơlơi anŭn djơ̆ yơh. Ƀiădah ih lăng hlăm Mathiơ kơdrêč 6, êlan 19 hăng 20 dih. Ñu brơi ih kăm ôh prăk tơ lŏn tơnah anai, ih dưm hlăm adai dih. Ƀiădah anai hĭn ih ƀuh mơ̆ mơnuih drei kăm prăk hlăm adai dih. Tơ lŏn tơnah đôč. Snăn yơh msĕ si đưm đă ră hlâo phung Pharisi, phung Palestin, phung Israel đưm đă hlâo dih. Ñu dŏ guôn Yang Mêsi. Ñu čang guôn nanao, nanao čang guôn nanao yơh. Wơ̆t kơ ƀuôn sang ñu msĕ mơh. Ƀiădah truh hrơi anŭn Khua Yang Yêsu kiăng rai ti lŏn tơnah anai, tui si ñu čih hlăm Y-Luk kơdrêč 2, heo drei ƀuh. Êlan 8 truh kơ êlan 12. Ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 3 êlan 16, Khua Yang Aê Diê thâo êdi mơyang kơ lŏn tơnah anai. Tơl ñu brơi anak ñu kơnơ̆ng sa čô čang hlơi pô đaŏ kơ anak ñu anŭn amâo hmâo tơlơi ră luč ôh, ƀiădah hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀiădah hrơi anŭn si ngă amâo hmâo pô thâo krăl ôh. Yua mơ̆ ti anôk kơ amâo thâo krăl. Tơl kơ Khua Yang Yêsu mŭt kơ sang mtô kơ ƀĭn. Ñu ih lăng hlăm hdruôm hră Êsai kơdrêč 61 êlan 1 êlan 2. Ñu lač djơ̆ laih kơ tơlơi anai. Ứng nghiệm laih Yuăn lač. Ƀiădah phung anŭn amâo tŭ ư ôh. Phung anŭn wang jum dar čang klư̆ Khua Yang Yêsu lĕ ti hang dơ̆ng. Čang mă pơtâo phir Khua Yang Yêsu, ƀiădah Khua Yang Yêsu dŭn tluôn dar hĕ đuaĭ hĕ tlaih hĕ kơ ñu anŭn. Snăn mơ̆ anai hĭn ôh amai adơi ah. Ih tơguan dŏ ñu pia anŭn Khua Yang Yêsu anŭn. Ñu lŏ rai anŭn ƀiă lĕ ñu lŏ rai, ñu brơi mơnuih mơkăn rai. Lăm anŭn hlăm hrŏm hră tơlơi ƀiădah ñu čih mơ̆. Ñu laĭ anŭn sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ Khua Yang Yêsu ñu mâo anăn mơkăn lŏ. Ƀiădah anăn anŭn kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu thâo. Arăng ƀu thâo ôh, drơi ƀu thâo ôh. Snăn anăn anŭn sĭt anăn anŭn. Drơi ka thâo krăl ôh. Mơ̆ng truh hrơi. Thâodah ñu dŏ tơnap ih laih hă, mơ̆ dah thâo ñu dŏ tơnap tơ kâo laih hă. Drơi tơm ƀuh ƀơi ñu hă, drơi tơm blŭ laih ñu hă. Drơi ka thâo krăl, kĭn thâo krăl, mơsĕ si đưm hlâo, drơi phung Israel, phung Palestin, phung ñu pia Pharisi, dŏ čang rơmang Yang Mêsi. Ƀiădah tơl Khua Yang Yêsu dŏ kơnăp ñu, ñu ƀu thâo krăl mơ̆ sĕ drơi, drơi hin jai drơi. Snăn ayŏng amai adơi anai, drơi ƀuh, kâo ñăk nanao kơ tơlơi anai. Ênuk đưm đă ră hlâo phung Israel dŏ kơ thŭn ngă hlŭn kơ phung Êjip 430 thŭn. Hlơi pô anăm tlaih. Y-Môis, Y-Môis kơbiă mơ̆ng. Kơbiă mơ̆ng Israel mơ̆n, kơbiă mơ̆ng Hêbrơ mơ̆n, kiăng rai kơ ñu. Kơbiă mơ̆ng Êjip mơ̆n, ñu đuaĭ nao ti kơdrăn tač ti. Snăn mơ̆n. Drơi ƀuh ayŏng adơi drơi dŏ pơ čar Mi dih, đơ kơ pul ayŏng adơi drơi phung ñu pia đấu tranh Yuăn lač. Phung anăn hrơi adai. Ñu mâo tơlơi dưi. Aê Diê mâo brơi tơlơi dưi kơ diñu. Tui si ñu čih tơlơi kơbiă kơđi 7 êlan 1 êlan 2. Msĕ si, kâo tơm ñăk nanao kơ tơlơi Yêhôwa Aê Diê anŭn laĭ kơ Môis: Kâo brơi ih Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn jing pô hưn êlâo kơ diih. Laih anŭn ih nao bĕ, tôm bĭt hăng Pharaôn, laih anŭn ih brơi Pharaôn phơi hĭ ƀôn sang ñu kơbiă hlăm čar Êjip. Si ngă, ñu rô wĭt, rô nao, rô nao rô wĭt, tơl truh kơ 10 gưl. Sa gưl ñu nao, tơlơi ñu pia Yuăn pia đàm phán anŭn, sa gưl mâo tơlơi truh kơ phung Êjip. Mâo mơ̆ mơthê ơ ayŏng amai adơi. Drơi anai mâo mơ̆ mơthê ênuk drơi anai. Tơdah ayŏng amai adơi laĭ tơ̆n tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ. Drơi hơdip ti lŏn lăn anai tăm đôč. Ti ƀuôn ala mtao Aê Diê dih hlŏng lar. Ƀiădah lý do tại sao Yuăn laĭ arăng dŏ, arăng dŏ mơnă nao lŏn anai, msĕ si kơnuk kơna ñu dŏ păn nao lŏn drơi. Ñu ƀu brơi ôh lŏn wĭt lŏn drơi. Ñu laĭ drơi mơ̆ djŏ mơ̆ng bản địa ôh ñu laĭ. Drơi người ñu pia thổ địa, người dân tộc thiểu số. Ih lăng hlăm čar Ukraine, hlăm čar Nga, tơmñă lŏn lu čar mơkăn. Trung Quốc čang blah mơ̆n. Ñu pia Đài Loan čang mă lŏn, wĭt lŏn. Yang ah. Snăn tơlơi Aê Diê blŭ, Yuăn ƀơi anŭn mơ̆ng đang lăm mơ̆ng nao mơdah anŭn blŭ tơlơi anai sang tơlơi mơkăn. Sat ayŏng adơi adih anŭn blŭ tơlơi anŭn nanao ñu pia nghĩa đen anŭn. Nanao ƀu hmâo thâo nghĩa bóng. Snăn tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo thâo mơtlaih ôh. Sa ñĕk tơlơi drơi ư̆ ya pa prŏng. Lŏn drơi, kơnah drơi, ƀuôn sang drơi, čư̆ sang drơi. Ƀơi anai hĭn si ngă, ƀu djơ̆ čư̆ sang drơi ôh. Lŏn hma drơi, ƀu djơ̆ lŏn hma drơi lŏ anai hĭn. Drơi ƀu thâo quản lý ôh jing. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ một thước đất, một thước đất ñu laĭ một tấc vàng. Ih nao snăk, yuôm snăk. Drơi ƀu thâo ôh, djă pioh ôh lŏn. Drơi sĭ mơnia hĕ. Mơdah drơi ƀu thâo giá trị ôh, thâo djă pioh ôh lŏn. Drơi djă kơngăn wĭt hăng phung kơnuk kơna. Kơnuk kơna suaih mă lŏn drơi, anai hĭn lu pô cưỡng chế Yuăn pia. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Mika kơđĕč 2, lăn 2. Ih lăng hlăm hdruôm hră tơlơi đe ñu ƀu hluh ôh. Ih ƀu thâo hluh ôh, ƀu thâo săng ôh, ih lăng hlăm hră tơlơi Yuăn ñu lu bản dịch, ih hluh. Bản dịch, đặc biệt là bản dịch một, bản dịch, Kinh Thánh Hiện Đại. Ih săng ih hluh. Snăn ƀuôn sang drơi anŭn ih đaŏ. Kơ đăm đaŏ ôh tui si hlăm hdruôm hră Mathiơ kơđĕč 15 lăm 14. Phung bum ală ba phung bum ală. Ih đaŏ anŭn. Ih hmâo tơlơi thâo săng. Yuăn pia anŭn ih phải hmâo kiến thức. Tơdah ih đaŏ đôč, ih ƀu thâo săng ôh, jing tơlơi đaŏ anŭn jing ai mang đôč. Anŭn hlăm hdruôm hră Yakơ ñu laĭ, ală jing pơkơđen kơ asei mlei ih. Tơdah ih jăk jing čih asei mlei ih mơngač. Tơdah ih mơ̆t jih jang asei mlei ih mơ̆t yơh. Tơdah tơlơi mơ̆t hlăm ih pô. Tơlơi mơmŏt anŭn prŏng snăk. Ñu laĭ hlăm tơlơi mĭn ih pô đôč. Snăn djuai ania ƀuôn sang drei anŭn dôk čang hmang nao kơ tơlơi sa čô mâo pô kiă kriê. Ƀiădah drei ƀu ủng hộ ôh jing. Ih ƀuh mơ̆. Drei ƀu ủng hộ msĕ si kênh Krông Ging, kring kâo msĕ si Facebook kâo anai, ih ƀu ủng hộ ôh jing. Msĕ si Yuăn lĕ ih ƀu like share ôh jing. Ih ƀu dlăng, ih ƀu thích ôh. Laih anŭn msĕ si kênh YouTube Krông, hlăm anai mơ̆ Jrai New Free anai, ih kĭn ủng hộ mơ̆. Kĭn čai bruă mkăn lŏ. Yuăn ñu dih ủng hộ snăk, Yuăn. Snăn ya bruă đe drei ngă, drei ủng hộ djŏ anai, đe drei ngă. Msĕ si arăng pia anŭn ung nah hrŏ mô̆ tă hĕ ƀrơ̆m. Mơdah ayŏng adơi, ayŏng anai adơi adih, anăk Đêga drei tah hĕ ƀrơ̆m, si ngă tah ƀrơ̆m. Msĕ si djŭ ayŏng adơi drei anŭn. Msĕ si blŭ djik djak kơ ayŏng adơi drei dôk pơ Thái anai, msĕ si kâo pô lĕ lu ayŏng adơi dôk pơ Mi dih. Mâo tŭ dưn ôh ƀing diñu. Hlơi pô blŭ lŏ. Phung drei pơ Thái anai mơ̆ blŭ djik djak drei. Phung drei pơ Mi dih mơ̆ blŭ djik djak drei. Snăn čang brei anŭn arăng tin tưởng, si thâo tin tưởng. Yuăn pia gậy ông đập lưng ông yơh. Yuăn ñu djŏ ôh Yuăn. Drei ƀuh Yang Yêhô. Ñu sa čô mơnuih mâo doh jăk ôh. Hrơi ñu nao kơ čar Prăng. Yuăn laĭ ngày mùng 5 tháng 6 năm 1941. Năm 1911. Ñu dôk tơl sui thŭn, sui hrơi, sui mlan. Thậm chí Yuăn pia ñu anai bút danh ñu 175 bút danh. 175 anăn, pơmlih anăn nanao. Laih anŭn truh kơ ñu wĭt ngày 18 tháng 1 năm 1941. Ủng hộ, tơm tơm Yuăn ủng hộ. Truh kơ ñu djai anŭn ngày 2 tháng 9 năm 1969. Mơdăp klip tơm mâo hưn dah ôh kơ tơlơi ñu djai. Tơlơi ñu djŏ, tơlơi arăng ngă sat kơ ñu. Tơlơi truh kơ ñu. Truh kơ thŭn 1975 kơ giải phóng đôč ñu hưn kai mơ̆n. Yuăn snăn Yuăn mă bruă, anăk Đêga drei mâo mơ̆. Mưč să, anăk Đêga drei mưč mĕt, mưč wa, mưč môn, mưč đai, mưč ƀuôn, mưč sang. Đe drei mơ̆, ngă kơ đe drei mơ̆. Yua ta đe drei ƀiă tơlơi thâo mĭn. Yuăn pia anŭn nhìn xa trông rộng, trông rộng anŭn. Mâo dlăng kơ ƀơi ôh. Ñu dlăng kơ anăp ñu ƀuh, hiện tại đôč mâo thâo ôh tương lai. Ñu dlăng mơ̆ ñu đôč, thậm chí xe họa čăm ƀơ̆ng ñu kĭn mâo mơ̆ ayŏng mơta. Snăn yơh anăk Đêga drei anai hĭn ƀrư̆ hrơi, mơdah ƀrư̆ đĭ kơyar, ƀrư̆ hrơi, mơdah ƀrư̆ mdrŏng sah ƀu djŏ ôh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi ư̆ ya pa prŏng, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Ih dlăng kơ anăp anai ka truh ôh 2030 anai. Anăk Đêga drei rai pơ̆k rai sang, ngă mưn, ih kĭn mơ̆ anŏ mưn lăm mơ̆ adơi ah, ayŏng adơi.